I siup, moi drodzy, odcinek numer 4. Niklaus, Shadow of Tomb Raider, Twitch TV. Witam wszystkich na Twitchu i na YouTubie. Pyk. I want this whole area sealed off. Yes, sir. If there's anything here, we're gonna find it. When's the last time this thing was serviced? This is rusty. Don't get distracted, Mendez. What are we looking for here? Anything that moves. Anything that doesn't. They still didn't find that relic. I'd love to be the guy that does. Not me. Why not? You'd be a hero. I'll be dead more likely. No thanks. I'll keep sitting here looking for hostiles. Less talking, more looking, gentlemen. Get off your asses. Yes, sir. Musiał tak wydrzeć pipkę. Laura, we're clear. Rara. It's quiet. What's your team doing? I'll check. We're not paying them to sightsee. We'll have to go under. Yeah. We know there's the main. Akcja jak w kodzie Modern Warfare. Okay. It's really wedged in there. I'm afraid if we move it, we'll lose it. We're gonna have to reinforce the bridge. Find something to break. Shit. So why didn't you test the bridge? Ale mają fajne skary. I'm pretty sure we did test the bridge first. Fuck off. I'm not covering for you. Maybe we can pull it out. Okay, maybe. Let me think about that. We can take them. You go left. I'll take these guys. What in God? Hide. Dave, Sammy. Guys, I told them to test the bridge first. Son of a... Dave, Sammy. Oh, shit. Better look around. Right. Ty, a weź się odwróć na chwilę. Dziękuję. Gdzie on tam poszedł? No bo on mnie nie widział. Bo ja mam kamuflaż. Co się czepiasz? Coś będzie fajnego. Ammunition. Lol. Oh, no, you don't! Fuck you! Stop. Thanks. You okay? Yeah. Take this. Może żonaty, dokładnie, to na inne się nie patrzy. I hope that's the last. Bardzo z jego strony, That was close. zresztą ładnie. Vicar Mark II. I don't know. Not exactly the Zbalansowany civilization I karabin was born into. szturmowy. No i dziękuję bardzo. My arm is so itchy. That means it's healing. Mamy Colta, mamy Wikara, Oh, mamy no. I'm just trying not to Wikariusza, get my back. mamy łuk. You know, my grandmother survived a tsunami in the 60s. What happened? She lost friends. Her family lost their business. But after that, she could feel things coming. Volcanic eruptions, storms. Jego babcia przeżyła tsunami i potem miała paranormalne zdolności. Fajnie. Warto było. Bez kappy.
That did it. Move away. A to nie to. Nice. Noise. Come on, let's go. Any idea what the twins in that little are? Could be anything. A pair of monuments or mountains or streams. I suppose we'll Mountains. know it when we see it. Yeah. Elo Wojtas. I see people down there. Hope they're friendly. I'll let you do the talking. Chłopczyca. Hi. Do you know if there's a place nearby we can stay for the night? How'd you get so deep into the jungle? You lose your tour group or something? No. There were some guys here before, looking for artifacts. You with them? Trinity. To Definitely not. tak jakby totalnie nie. I need a break anyway. Come with me. I'm sorry Jak to ask pozbyli się so many bota? questions, but the only B&B in Zaschło i town odpadło. is my place. Proste. Oh, you It's can't be proste. too careful. By the way, I'm Jonah. Abby, Lara. Come in, have a seat. Carlos, 3. So, what are you here for exactly? Well, we were following a riddle when our plane went down. You mean it crashed? Yeah. And you just walked out of the crash? Yes. Well, you know, it was cruising pretty low. We are looking for Maya ruins. Mayan. You know you're in Peru, right? Yeah. Long story. Thanks. Well, you don't seem like a typical archaeologist. Oh, she's the archaeologist. I'm just a cook. Really? Yeah. Have you tried any of our local ceviche yet? It's a specialty. Not unless it grows in the jungle. Oh, don't tell me you missed our famous fish trees. Where did you take this? Mexico. Why? No, I've seen this symbol before. Where? There's some ruins nearby, and a small rock with something like this carved on it. Do you mind if I take a look around? Be my guest, but I guarantee they're not Mayan. My people were Inca and proud of it. Why don't you rest for a while? You sure? I promised you a day off. Well, I'm not gonna say no to that. Have fun. You too. No to kurde, cheers. ¿Es nueva aquí? Acostúmbrese a no hacer nada. Aunque beber y sudar ayuda a soportar el día. You're not a local? No, trabajo en un barco que golpeó unas rocas a las afueras de la ciudad. La tormenta llegó de la nada. Hundió el maldito barco. To jest tak bez sensu, że ona do nich dupi po angielsku. Czemu oni to zrobili w ten sposób? Nie wiem naprawdę. Jest, naprawdę tego nie rozumiem, ale tu FPS-y spadają, jak tu się patrzy. Tu jest dużo ludziczków. Feliz Navidad! ¿Quiere negociar? Huh. Ah, hola. ¿Forma parte del equipo de excavación? No, just passing through. Bien, si necesita algo, el mercado está en el centro del pueblo. ¿Podría ¿Qué abastecerse antes de pasa, continuar? amigo? Thank Por you. Fue favor. un placer. A kubański pisarz, eseista.
Llevo 2 años tratando de reunir valor para invitarla a salir. Por fin lo hago y... ¿Quién es ese tipo? ¿Todo bien, Eduardo? Sí, bien, largo día. Guantanamera. La vida. Guantanamera. A, posłuchajmy trochę tej kastylijskiej mowy. Pieką jakąś nutrię. Recuerda, Javier, cada gramo no debe estar más de... Czy w dżunglach naprawdę są takie małe mieściny? Nigdy nie byłem w dżungli. Ciężko stwierdzić. Panie Morales. Nie, Morelas. Tak, proszę. Morelas. Oj, wąski. Ja mówię, czy pan nie słyszy? Pan nie słyszy, jaki on ma akcent? Nie. Bardzo ładnie mówi. Oj, wąski. Żebyś ty tak władał polszczyzną. Si quiere conocer Kuwak Yaku, puedo ayudarla. Are you the local tour guide? Sé a dónde ir. Y a quién no acercársele. I see. El mejor pescado es el del muelle, obvio. El licor de cerdo tiene los mejores tacos. Pero la cerveza está caliente. I'll watch out for that. Ah, y Omar, aléjese de ese tipo. No necesita sus problemas. Cree que puede venir a la ciudad y tomar lo que quiera. Right. Well, I'll be sure to keep an eye out for trouble. Ojos bien abiertos. Bien abiertos, sí. Pudełkową wersję na PC-ta. O, panie kolego. Taka informacja kosztuje. Nie, tak serio to nie wiem. Nie wiem w ogóle, czy jest pudełkowa na PC-ta. Chyba, no nie wiem, na logikę powinna być, ale... Nie wiem, serio. Parece una bobada con todo lo que ha pasado, pero en verdad me gustaría ser ¿Tontería? No, es muy buena idea. Ha hecho mucho por el pueblo. Así todos podrán salir de la prisión. Jestem Jurek Killer. Ciema Baldek, no jestem ciemi z tymi ręcoma. Dobrze, dobrze. Cyk. No fajne takie exploration i tego i w ogóle i że tego i tu, że baba pierze w rzece, dzieci się bawią, tego, mnie się to podoba, no. La jungla toma lo que O quiere. Jezus, popchnąłem Es go. difícil conseguir que revele sus secretos, pero encontré uno. Creo. You have. El pueblo tiene muchas capas. Remueves una y encuentras otra. Y otra. It does seem to have quite the history. A veces me pregunto si no ha estado aquí. De una manera u otra, desde el principio, parece diferente a los otros. Dios mío. Todos. Hombres buscando petróleo, oro, se llevan todo lo que pueden. Ej, ale w ogóle Bayer, nie? Wszyscy ci ludzie to są poligloci. Rozumieją po angielsku wszystko, ale nie umią powiedzieć ani słowa. I to jest kwestia, powiem wam, co najmniej specyficzna. ¿Qué es eso que hay en la isla? Hace muchos años eso era un templo. O sea, antes de que... No i to wszystko i do gabloty powtórz. Murieron por tu culpa. Se suponía que debías... Culpa, mea culpa. A, chodziło się do kościoła. Siempre es bueno ver caras nuevas en el pueblo. Sienta bien saber que no han olvidado este rinconcito del mundo. Y también le sienta bien al bolsillo, si tiene la gentileza de echarle un vistazo a lo que vendemos en la tienda. O, pokaż mi swoje towary. Aha, nie, myślałem, że pohandlujemy czy coś. ¿Cómo te fue hoy? ¿Estuviste con... Kurde, nauczyłbym się kiedyś jakiegoś romańskiego języka. Znam. Jak śląski będzie w końcu uznany za język, to znam 2 języki zachodniosłowiańskie, 2 języki zachodniogermańskie
Przydałoby się jakiś romański język nauczyć. No entiendo cómo pueden chismorrear con tanto ánimo cuando hemos perdido tanto. I'm sorry. ¿Eh? Usted no es Mariela. No, I'm just, so sorry to bother you. Tą babkę to ja już gdzieś widziałem. Włoski. No, a tam dużo słownictwa idzie wykombinować, no bo dużo jest z łaciny, nie? I tam... A to wszystko są języki powstałe po rozpadzie łaciny, a po polsku jest dużo z łaciny. A jeszcze jak się zna angielski, to można tam skumać tym bardziej Debería więcej. hablar con Abigail. Insiste en hablar con los recién llegados. You mean Abby? We've met. She's been very helpful. Esa es nuestra Abigail. Siempre lista para reparar algún generador o detener alguna discusión. Es la alcaldesa de facto, dueña no oficial de una tienda, la mitad del departamento de bomberos. Y créame, Bomberos. es mejor no pelear con ella. I wonder how she gets all that on her business card. Okay, well, good luck with everything. This is weird shit going on. Dawaj owocki z drzewka. Feliz Navidad. Hiszpański jest najszerszy w stosowaniu. A, tam dobry Hiszpan. O. Wiadomo. Co ja wam bieda godą. Ale to nie jest tak, to muszą być warunki, to no, co musi być. To musi być, to nie jest tak, że hop siup, to nie. A jest kupiecz. Korzenny? A, pozdro dla kumatych. Hello. Déjeme adivinar. Omar le envió a extorsionarme. Sepa que no le daré nada a ese bastardo. What are you talking about? ¿De qué estoy? Disculpe, vi el cuchillo y el arma y pensé que... olvídelo. ¿Busca algo en particular o solo está viendo? What do you have? ¿Qué tengo? Esto es Kuwak Yaku, uno de los principales sitios arqueológicos de Sudamérica. Bueno, podría serlo. Debería serlo. If it weren't for pillagers? Exacto. Omar y sus matones van tras el dinero, no tras la historia. Tengo a la venta artículos culturales importantes. Un poco dañados, pero vale la pena Culturales restaurarlos. importantes. W ogóle ten pan wygląda bardzo podobnie do tego pana, który mi przyrządzał wieloryba na Islandii, tylko że tamten nazywał się Jorge i był z Kolumbii. A tu mamy kurde pistole. A ile ja mam pieniążków? 3700. Czy ja wiem. Czy to jest takie mucho importante? No torba to by się przydała w zasadzie, nie? Bo to amunicja zawsze się przyda. A tłumik też by się przydał. 1800, czyli mamy 3, 4, no to tak trochę kurde. Czy to by stykło mi na to albo na to? Dobra. A chwila. A co to jest? Celownik do pistoletu. Excelente elección. Tłumiczek się przyda. Es un buen trato para ambos. Dobra. A mogę mu coś opierdaczyć? Pióra orła. Ale to mi się może przydać też do czegoś. Siempre Ja ci listo tego nie para los sprzedam. negocios. Feliz Navidad. Oh! Jonah, I found Incan ruins, but I think the foundation of the temple is older. Yeah, Abby remembered where she saw that symbol. It's inside the temple somewhere. Great. Tell her thank you for me. I'm right here. You can thank me by not breaking anything.
I'll be right there, Laura. Felicita. Radadadadadidadadadadada. Dadadadidadadadidadadada. Hello, misery. Czy tam to po Los włosku? escucho clamar desde las profundidades. Jaka ona jest malutka! Los antiguos dioses. Maybe you just need to rest. No. Véalo usted misma. Mire cómo el aliento de los dioses sube desde las entrañas de la tierra. Escuche sus aullidos de dolor. I hadn't noticed that. Where is this breath? Lo verá. Lo oirá. Quizá pueda aliviar su sufrimiento. Dobra, ale grobowce to co tam będziemy robić? Znaczy resztę w sensie jak tam. Poza głównym nurtem, że tak powiem. Uszka malusie. Hey, looks a lot bigger on the outside. What'd you do? Jonah, look. Ishal and Shakshal, the twins come together. Come together. Bam, bam. Ooh, ooh, ooh. What is it? Laura, What? O, zabytek tam. 10 000 lat I'm not ma. breaking it. I'm restoring the original. Co z tego? Someone was trying to hide it. The twins come together before following the path of the living. It's been tampered with. Wow. Like that thing in Mexico. This must lead to the next clue. Go. I'll stay here. See what else I can find. Sounds good. Sounds good, doesn't it? The twins. Life and death. And death. Jonah, I found the temple. Great. O! Trinity already Chyba there, ktoś trying to też. blast their way in. I'm gonna take a closer look. O, ale szybko pływa. Bardzo ładnie w ogóle wygląda te pływanie pod wodą. Bardzo jest koszerna animacja. Wow. Ale to zrobić tam. Status report. Operation Lone Wolf underway. Trucks en route. What's the rush all of a sudden? Dr. Dominguez is here in Peru. Is that good enough for you? Aye, Commander. Sorry, sir. Na pułapkę na gryfa. Ja. Ja. Ja, Dawaj ten morszczyn. Those drones were unexpectedly heavy and sharp. Boat looks okay, though. I'm glad you're here. We have a problem. Jenny again?
I'm on it. Well, I'm on it. He wants us to search underwater? He wants us to search everywhere. Obviously, we've been missing something this whole time. Okay. Ja pier... Nie. Nie, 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 zabijcie mnie. Nie, nie tak, nie, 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 nie. I want to die. Kill me. Napisy kolorowe z filmu na TV Polonia. Nie ma takich tam wcale. He wants us to search underwater? He wants us to search Oh. everywhere. Obviously, we've been missing something this whole time. Okay. So, are we getting scuba equipment or something? O. Better. Lots of underwater Mój kla... O, mój klawikor. Jak to gadał. Wish we knew what was going on. A, ja tu mogę zrobić taki numeros, kurde, numeros unos. Man, this is Dock Station. Do Operation stres. Lone Wolf underway. Drones have been launched. O shit. Dobra, zauważyli. Ale nie wiedzą... Nie wiedzą, gdzie jestem i tak. Damn it. Teraz skomplikowałem sprawę. Kurde, jak rekin. Repatruje ofiary. No jaka... Ja... No serio? Chyba to było... To było mądre, nie? No to był... Nie, no to był sztos. Sztos zagranie. Lepiej nie szło. Scuba equipment or something? Better. Bunch of underwater drones. This feels bad. Very bad. Raz, dwa... Man, this is Dock Station. Operation Lone Wolf underway. Drones have been launched. They're 5 miles downriver. Signal is strong. I'll let you know if they find anything. Out. Nie! Dobra, najwyżej znajdą zwłoczyny. A może nie? Dobra, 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 dobra. Na razie jest Ox. Uh-oh. Kurde. Outpost. On something, we'll advise. Wszystkie chłopy żonate, ja. How should I know? We haven't been able to reach them. Still? It's been over an hour. What the fuck is happening? I don't The know. fuck is happening? You know why? Because we haven't been able to reach them. I hate this not knowing. No oni się tu niestety cięgiem widzą. Trzeba to będzie zrobić inaczej. As likely to be here as anywhere. Trzeba to będzie zrobić jakoś inaczej.
I hope we hear something soon. A ten tu leży ukatrupiony. Something lit a fire under Rourke's ass. He's not usually like this. I hate this not knowing. Co? Jakim cudem się teraz nie widzą niby? Aha, już się widzą. It's as likely to be here as anywhere. Dobra. I think kosher. Ten dostał typowe karczycho. No, z tym, że ze strzałą. Cold-blooded murderer. No AI faktycznie najbezpieczniejsze na świecie nie jest. Siema bezdomny z Torunia, ale to są nisko opłacani mercenaries guerrillas. To nie ma co się tutaj zastanawiać. Lara, you okay? Yeah, there's a Trinity base here. Hey, Jonah, What happened here? I said don't break anything. Hey, Abby, I can explain. I'll get back to you later, Lara. Don't do anything crazy. Don't do anything crazy. Co ty masz na myśli, mówiąc crazy? Thank God. The storm barely affected the village. Ale The bezdomny... epicenter was closer to the ale plain. temu... But it Czemu could have been gadasz, że much dubbingu worse. nie ma? What have I done? Jest dubbing, tylko What ja if the nie gram. earthquake hits here? Hundreds of people will die. I need to find a way to stop it. Dubbing jak najbardziej jest. A czemu ja coś ten gorszy łuk używam? Mam więcej ulepszeń. A to też jest lepsza pistola. Aha, temus, no dobra, to faktycznie tak średnio wyszło ci. Mogę se ulepszyć karabin. Dłuższy magazynek. Całkiem przydatna rzecz. No, w Orfeo jest kilka takich gier. Stalker, Brothers in Arms. A, zrobię sobie wszystko. Ultimate Weapon. Cyk. No i proszę. Szkoda, że tej pistoli tak nie mogę ulepszyć, no ale ona jest dużo lepsza. Dobra. Znaczy, no nie wiem, wszystkich nie znam, ale kilka takich gier jest. Aha, a na tą broń nie mam tego tłumika. Trochę przypał, no ale dobra. Ale mam fajny karabin teraz za to. I super fajny łuk. Chciałeś, Patty, notatkę, dobrze. Any
idea why we're sealing everything up? Because Commander Rourke said to hold the perimeter. Przytrzymaj E, aby pokryć się błotem? I know that, smartass. But you know why? That's above LOL, my pay grade. jaki bajer. When the recon team gets here, maybe they'll be able to tell us something. No jak w Predatorze. Woodstock. Porvenir, this is Commander Rourke. Have you achieved lockdown? We're almost there. All access points are covered, and most of the barricades are finished. No jestem kurde invisible. Secure the perimeter now and make damn sure it's locked tight. Aye, sir. If I could ask, sir, what's going on? Recon team is en route. Rourke out. We shouldn't Mick. assume the worst. They might be okay. Czy był ktoś w kinie na Predatorze nowym? Ja na przykład nie. Ale planuję się wybrać, ale spodziewam się, że może być słaby. This fucking place. Niestety coś mnie tak mówi. Too many structures in here. A, jutro jest Sightlines are premiera. shit. No to kurde, jak miał ktoś być? To impossible. I don't understand how this could have happened. Shouldn't we send someone? The heck? O, Władziu, było blisko. Ale wybrnąłem. Dzięki potężnemu łukowi. Okay, the perimeter's locked down. All we have to do is wait for the recon team. Rozumiem, Predator has been locked down. There was a problem underground, but we're fortifying ourselves from a threat. Czwartki się są przed premiery. Przed premiery? Something did go wrong. We should assume it could Nie be wiedziałem. anything. We've got the temple covered too. I don't know, man. Still feels like we went from an amber alert in the known area to a red alert all over the place. We've been overreacting to things ever since that storm hit. O, jak chamsko. Ah! Chamsko. I hate this site. Like some creepy ghost town. Czy fajnie się gra babą? Kurde, super się gra, elegancko. What do you think happened down there? We're securing the site. Obviously somebody thinks they got attacked. By what? No i tu może There's nothing być down there. You sure? We were searching for something. Maybe they found it and it wasn't bardziej what we thought. problematiko. Albo może nie. God damn it. I teraz tak, czy załatwię dwóch tak szybko, fajnie, ale zaraz. Jest flacha. No, było I must be blisko. going crazy. A, koktajl Mołotowa. The recon. Nie było to najcichsze, ale było skuteczne, także Jonah, okej. Commander Rourke is here in Peru. He ordered Trinity to lock down a dig site below an old oil well. You going to check it out? Yeah, I'll see what they found. Rourke was there in Cozumel when Dominguez took the dagger. They must have figured out the next step to the hidden city. Nawet nie są spaleni. Bo to jest taka gra family friendly, to nie można pokazywać spalonych ludzi.
Ouch. There's been a bloodbath here. What happened? O! Co tu się mogło stać? All full up. Can't carry anymore. Coś bardzo dobrego, znaczy z mojej perspektywy nie żyją żołnierze trójcy, to dobrze. Czy mi się ani razu ta mapa nie przydała na razie, pewnie się przyda przy pobokach więcej. A! A nie. Impossible. I can't carry anymore. Myślałem, że to jest co innego. No jak się ma za dużo amunicji i jest klęska urodzaju, to już jest niedobrze. Się w dupie przewraca. Jak powszechnie wiadomo. Rara. Świątynia życia. Monolity mam. A wy co macie? Rozumiesz? Jonah, I made it inside the temple. I think we found something here too. Some numbers. I'm gonna clear it off. Rozumiesz mnie? Ja nie mam. The numbers on the pillars look like the first half of Dobra. dates. Ishal on the left, Shakshal on the right. To jest bezpieczne tu zejść. Nie wiem, bo tu można, nie, ale... A! Steady now. Ready, steady, move. O cholera, jak to mówił major. O cholera. Have to match the symbols. O cholera. A, nie no, zara. Przecież to proste, bo tu jest to pokazane, tak? Ci. O. A tu ma być tak. Tak. I... tak. Oh my gosh! Oh my gosh, to już lamp. roczek, ale tak w sumie to już ponad 2 lata. Dziękuję Ugem za te wszystkie wspaniałe live'y. I za wszystkie wspaniałe znajomości, które tu zawarłem. Zwłaszcza te, które udało się przenieść do życia realnego. Żech się wzruszył. Dzięki, lamp.
Dobra, czekajcie, bo to nie, to nie tak ma być. To nie tak. To nie tak. Chipy. 2, 4, 6. No ale... Ale no o co chodzi? Ja tu nie mogę innych zmieniać. Mogę ten tylko na dole. Dragon! Tyś mnie teraz zaimponował. No tak! No tak! Damn, I should have known. No nie! No tak. No nie wiem. No nie. No kurde, no nie. Czekajcie, czy to jest to samo? Tu pętelki 2, tutaj 4, 1, 3, tutaj 4, aha! To się, proszę ja was, różni jednym detalem, tym po prawej. Że tutaj są 4.1, 3, a tutaj są 4.1 i sama kreska. Czyli, że nie, 3 powinny być, ale same. Korwa. Czekajcie. Tu jest... Chyba, że to na obu ma... Ale nie, to też bez sensu. Tu są 3 same kropeczki. A tu... Aha, chyba, że Zara. Chyba, że tu podkreślnik ma być. Bo tam jest. Ale tu nie ma samego podkreślnika. A nie, jest, dobra. Sam podkreślnik, są 3 podkreślone. A tu jest... Nie, to są 3 niepodkreślone. A jest taki znak 3 podkreślone? Dobra, czekajcie. Tu sam podkreślnik, tu są 3 podkreślone. A tutaj musiały być same... My gosh! Dziwne to domino kappa. Że tak, maybe? Dobra, w każdym razie Maćku P8 Paid, dziękuję za suba. Jaki dzisiaj jest subowy deszcz.
to normalnie nie mieć suba, to trzeba być kleszcz. Czy coś tam. Mi się wydaje, że to jest prostsze i ma tylko wyglądać jak jest w tych wnękach. I no, że we wnękach są po 4 symbole, a ja tu mam 3. A czy tu są 3 akurat? Czyli, że... Aha! Czyli, że po prostu, że ja przekombinowywuję. Że tu ma być po prostu tak. A tu ma być po prostu... tak. No. Another No. door. There must be more to this. There must be more to life than this. No i teraz są 4. No i to ja to rozumiem. Jonah, any progress? There's an incomplete date. Jezu, jaki zamek. I have 2 dates here, and E-Shell. I think I've seen a date on the left somewhere. The photo from Cozumel. Maybe there's a clue. No chyba ich podupcyło z tym. Czy to jest proste w sumie, no? No właśnie przestało być proste chyba. The photo from Cozumel. Maybe there's a in the mark. Aha, a oni mi mówią obejrzyj, a jak This uparty. numeral was damaged to look like a 13. But what if it's really an 8? That's a 2,000-year difference, and the constellations would be in a completely different position. So the star path would lead west to somewhere in Peru. The last number on the left pillar is 0. Mhm. The last number of the left pillar should be a 0. Ale 0 w sensie co? 0 w sensie... Okay, Jonah. What's the final number for Shack Shell? A line across with 2 dots on top of it. 7, I think. Thanks. Ja pierdzielę, super język, gdzie 2 kropki i pozioma kreska to jest 7. No. Czym się to kupy, nie? OMG. That's it. Edukacja Lary trwa. Kreskę... Nie przemawia to do mnie. Jonah. Bez sensu. Hey, Lara, it's Abby. Oh,
Hey, Abby. I found a mural. It seems to depict some kind of journey. Entering through a jaguar mouth follows a serpent toward a silver eye. Uh-huh. On the way, there's a spider and an eagle that rises toward a temple. Okay, I don't know about most of that, but the jaguar mouth is back this way. Really? Yeah. Cat sculpture, big teeth. Oh, here. He's back. Laura, you okay? Yeah, I'm heading back. Good. I think you're gonna like this. I can't figure out what this means. Było się uczyć języków. Rozwin wiedzę w dialekcie mam. Wszyscy mają mambę? Mam. I ja. Interesting. Orli szpon. Nice. Nice. O, autohost od Łosia. Witam wszystkich od Łosia. Jeżeli ktoś właśnie wskoczył na mój channel. Kanał. Chanel, to takie perfumy. A jakie to są drapieżniki? O curwa, piranie. Czy był do tej gry Day One Patch? Nie wiem, chyba nie. Chyba nie było. Kurwa, luftu. Widać. Co widać niby? Gdzie? Po czym to widać? Że nie było patcha. Co ty fanzolisz? O kuźwa. Zeżarły mnie. Nierówna jest dla mnie. Ale co tu jest według ciebie nierówne? I co tu można by patchem niby poprawić? Patche są od łatania bugów. Gdzie tu masz bugi jakieś większe? Co ty w ogóle dupisz? Co ty myślisz, że ci patch pozmienia kurde levele albo zagadki? Nic bardziej mylnego. Animacja chociażby. Ale co tu jest z animacją nie tak? Jak miałby to patch poprawić? Patche nie są od takich rzeczy. Szczególnie te w pierwszym dniu wydawane. To już pomijając fakt, że nie wiem co tu jest z animacją nie tak. Jaguar się śmiesznie poruszał. Ale nie wydaliby patcha, który by zmieniał animację Jaguara, bo się do Rafała z czatu śmiesznie poruszał, no. Patche Day One'owe są do załatania bugów, tych, których nie zdążyli wyeliminować wcześniej. A nie do tego, że animacja się komuś wydaje śmieszna. O kurwa, tu nie idzie. Haha. Ale jaja. No. Nie jest najlepiej. Nawet bym powiedział, że się topię. Dobra, utopiłem się.
utopiłam. Przepraszam, jestem kobietą tutaj. Czy tu się da przepłynąć? Wow, da się. Nie! Dobra, muszę to przejść, bo nie będę spał w nocy, dobrze. Muszę to tu przejść. Dobra. I dajesz, larwa. O nie. I no nie to. Tam jest tlen. Dobra, będzie dobrze. O! Ale pyskiej fajnie wymodelowali, to trzeba przyznać, nie? Elegantnie. O! OMG. Makijaż wodoodporny. A są takie przecież. A akurat Larę stać na najlepsze makijaże wodoodporne. O, spięła se koka. Hehe, kok. Siema, jak to możliwe, że masz już dostęp? Nie wiem. Jakieś niecne machloje. Jesus. Don't do that. Sorry. Anybody else make it? Fuck the final. Co tu się kurde dzieje? Base camp. This is Omicron team. Czy wyczaruje ci też? Base camp, come in. No nie. Anything? Quiet. I need to hear. I still can't. Holy Christ. They're here. What are they so afraid of? A, na wszelki wypadek. Impossible. I can't Mam już carry tak anymore. dużo amunicji i takie super bronie i się prawie nie strzelam. Aż mi smutno, ale skradanie się jest fajne tutaj. Tego też szkoda mi robić afery. Tak ci się nie podoba PL Dubbing? Nie o to chodzi, że mi się nie podoba. Chodzi mi o to, że ja po prostu nie chcę z nim grać. Jaki poziom normalny. Shit, I lost my radio in the crash. Nie chce mi się. Siema Miczu, jak było na Islandii? Cudownie. Cudownie było na Islandii. What was that? Moi drodzy, co to takiego było? Dowiecie się już w następnym odcinku. Ja w tym momencie zapisuję gierkę. Cyk. I kurde... Wracamy, moi drodzy, w odcinku 5. Także kto oglądał na YouTubie, dziękuję za uwagę. Zostawcie tam łapkę do wierchu i wpadajcie na Twitch TV Niklaus. Widzimy się. Cięcie.